Kay 9 punchaw diciembre killatam apakunqa segunda elección regional chaynallataq referéndum nacional 2018 nisqanta. Hatun suyuy waqaychaptiymi llaqtaypipas chiqichini democracia kawsakuykunata. Chaymi runamasinchikta allinpaq apana, mana usuchispa, rimaymanakuspa, aswan ichaqa chinkachispa tukuyniraq chiqninakuykunata. Yuyariy, allin elección apakunanpaq usuchiyninqa utaq alliqnin pantachiyninpas hatun huchakunam, astawan carcelpi 10 watakamapas tiyaruwaqmi. Kay panchay Jurado Nacional de Elecciones nisqan hayakusqanman, akyay runamasinman hawka kawsakuyman. Jurado Nacional de Elecciones nisqanmi 1931 watamantaraq gobernabilidad chaynallataq democracia nisqankunata purichichkaniku.